Udah rekan apa rekan dok? Udah rekan cinta. Udah ngarepin. Keringatnya dingin ini. Meriang. Batuk pilek. Semalam udah dikerokin, airnya nggak sembuh. Biar hangat semua. Keringetnya dari atas sampai bawah dingin semua. Ini keringat dingin nih, masuk angin. Ini biar nggak pusing, pileknya biar sembuh. Ini pileknya biar keluar nih. Bayu beli ya. Itu sini pilek. Mana? Ini mar kentut, ini mar buahnya lagi liburan. Sekarang yang sakit mar kentut terus. Mar kentut deh. Biasanya ada dua, yang satu mar buah, yang satu mar kentut. Yang satunya lagi paina. Ini yang jalan lagi refreshing. Ini tinggal mar kentutnya aja nih. Belakang. Padang tempatnya. Ini di sini dingin, di sini dingin. Keringatnya keringat dingin.
masuk angin. Anda kalau mengalami badannya meriang, keringatnya dingin, dikasih penanganan, setidaknya dikasih balsem biar hangat, biar nyerinya hilang, meriangnya juga hilang. Ini bahaya nanti kalau masuk angin kelamaan. Banyunya dia tinggal lo, Apaan? dia disedot. Nah, ini di terapi uap nih, sedot, ileknya menari. Terus ini bisa penanganan ringan ini untuk mengatasi batuk pilek. Ini caranya kasih air panas, dikasih balsem atau dikasih minyak kayu putih, aromanya dihirup. Pilek, hidung tersumbat, insya Allah segera sembuh. Terus sedot. Hirup. Nah, sedot. Seger rambutnya balsem. Segera. Selamat mencoba untuk mengatasi batuk pilek. Yes, kan